check. Me omlak jingne she, aoyin aoshin pei teki, ütin japu hipak kelakpe, Kahwang müktishiwa hem loke taiha. Hymn number 418, epkei, 418, Üjingne meinangki. It is well with my soul. Hymn number 202, 202. Count your blessings. Unya, please count the blessings that God has bestowed upon you. jam me yongyange hymn number 10 lokha, hymn number 10, Love Divine and Love Excelling. Ütahpa Kahwang kenpu. Moilan jamshe yong lokha. Moilan te nyih mei. Sha tenyih tüopa nyoi me teman shüpjim tampu-a Kahwang shüpshe yong ngohnang. Hüyange ülao jingne yeje, hüyangpoi Kahwang kahshao me, Kahwang jingne phane pha peipu, Kahwang kahshao me shaoshanpu teman phei nyuma limya, ya sha tüopa pangjim shishao me, Kahwang ahngching toihe ngao me linge peipu-a, hipak ütan jingne toloimeilan ne ngaipu jingne she, ya jingne Konyak pangjim me yanpu, ayu taitam, hatüo farewell taitam ja tempu jingne peipu ngohnang. Teman moilan-e yoppu me yelakpe ome tanlak jingne, moilan te hatüo inang. Sha te man ngoipulan-o okpu shinne ngoikhan ngoikei. Kempu man ngoipulan ngenang, kemkhan kemkei. Taowe teman phei sha lingtalak taitam, hanghe nyan ngoiya pei tüo ja me iho kenang. Farewell taitam, Nyuma Limya, Women Secretary, KBBB. Nyih 13 December 2025. Hipak, tüonang teman shingtepu, ya yipu. Taitam ja, ükhongwelak Reverend Yoko, President KBBB. Two, Kahwang ngao ja iyange yoplak, Paje Pongje Evangelist, KBBB. Three, KBBB te moheman ngao, Nyuma Limya, Women Secretary, KBBB. Four, hem jabong, Brigade A, Angphang Bumeinok, Brigade B, KBBB staff in charge Nyuma Manya. Five, KBBB mepu moheman ngao iyange yoppu hipak jalak Reverend L Machin, Executive Secretary, KBBB. Six, toiteme loklak hymn number 427, Lungtat 427. Six, toiteme ükhonge yoplak. Taitam tüoki ngohnang, toitem loklak hymn mo hatüo tokphei me nyanyang ngohnang. Kahwang te minyong phanang, teman taitam te lei ha. Taitam me ngohpu kih-e, taitam nyishupa me ngohpu kih-e, Kahwang ngao ja iyange yoplak jingne Paje Pongje Evangelist, KBBB, ite hipak epe tamnangki. Tao Kahwang ngao üke nyi mepu üke inang. Kahta menghan 28, üleng 15 me. Genesis chapter 28, verse 15. Leitüoh, tao nang phei ngohnang. Hüyange nang ape kente tailakkei, taowe yinlak. Hüyange nang nyi she tüopa kahtok te Nang nyi she tüopa kahtok te woi yelak. Hangjingne taowe nang phei ngaopu manling manling taowe nang yetüohlak. Ne yelakpe Philippian üpong 4 üleng 19 me. Philippian, Philippi üpong 4 üleng 19. Hüyange, Kahwange Khrista Jesu me ime nangpu phei phenne numan wongpong üshei yahphalak, hatüo Kahwange ngohnang, yop kenang. Wangdang üjaopa yin Kahwang. Mapu kahtalan yom me nange nang shaoshanyu lemya, nang shaoshanlak jingne she li ngai. Hüyange wangpeng lao linge Konyak pangjim phang me nang toiling shaoshan-e peipu tenyih ya jingne she, minyong pha, üne ya jingne she ükümpa taitam hatüo yahpu ngohnang. Ya üyintang me nang hangshin moiman Kahwang teman-e hatüo shing yahteki. Yelakpe wangdang Kahwang nange i ya üyin sa yeji hüyangpoi noksa phongjong khongkümpu üyin ümei me nange angpu shangshih phei haoyangki, hüyangpoi Kahwang nange yange te yinne tampu. Nange ya noksa phongjong tangme nange hipak phi me nange lam woi peipu, hatüopa shing yahnang. Tenyih Kahwang teman nang te minyongpu phanang. Tenyih teman Konyak pangjim ya jingne she hanghi taitam te me ngohnang Kahwang sha teman hatüopa taitam yah tainang. Kahwang nang yelakpe ya toishao, ya hatüopu lak yahpoi, linge tailak. Tüokhei nange moiman-e nange paotek angpha. Hoyim hayimlan te ngoiye Kahwang nange moiman angpha-o she. Tenyih linge jon tailak taitam lili-o Kahwang yak te phenne phai. Jesu me yopnang tüolan-e she üpa nang mong. Amen. Sha taitam te lei yelak. Teman phei hüke ngohnang taitam lümshepu me, KBBB te moheman ngao, Nyuma Limya, Women Secretary, KBBB ngohnang. Tüokhei wangshimbapu teman phei Nyuma Limya, nang hipak jala jingne she yoppe tongnang. Moilan te nyih mei. Tenyih hatüo üjingne tempu yoppu khümpu taitam, Konyak pangjim kaiye taopupu nyih khakshuwe üjing birthday me tempu jingne she yonge minyong phapu KBBB te hatüo ngao wangne jaine tamnang. Hüyange nyi shepupa me hatüowa kahta lingpu yeje, Kahwang taitam. Tüokhei üwangne Kahwangpa te minyong phapu hatüo ngao jaine tamnang. Taowa jinte wangshim phapu, tenyih me nga shepupa KBBB annual ngangte president me woipu, toijong woipulan, executive secretary me woipu, KBBB stafflan, bumeinok lili mepu nyiyompalan, associate pastor women, associate pastor youth, ordained ministerlan, shaoshanyu shaoshanpalan, hüyange tenyih hatüo farewell taitam me ompu Kahwang kahtalan, numan moilante tinok noksa mepu Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang. Hüyange tinok te kenpu hei wangshim haowe, hatüo taitam me omlak jingne peipu numan moilan pone yahnang. Hüyange hatüo nyihnyu ümei hei üyin ümei moiman tampupa Youngwanpa Kahwang min yongnang. Tenyih tüo KBBB kahshao mepu voluntary retirement yahyange laklak ne ngaipu-a, ülao toishao jate tailak jingne yeje, hüpoi, püm me taktin ütam ja ngaipu kaiye, ükhonge taipu kih-e shaoshan-e yoklak yaphen ja ngaipu jingne lakpu ngohnang. Hüke tüo wangpeng lüm 2023 to 2025 mong me shange treatment jingne kemyonge ngohwante, Executive Secretary me woipu KBBB stafflan-e, shangshih pong te yu-e, toishao te teijam teiphonge linge peipu numan moilante mongmeiye yahnang. Kahwange yelakpe hatüo yaha phei shaoshanlak moiman pha tamshi. Üne-o, tinok shange peiwante yoppu me, lamhaopu me, juteih me, üne-o shingngin me jampu, Konyak pangjim, nyulom palom, bumeinok, hei sheko khong moilante Kahwang min me mongmeipu ngaolan jaine tamnang. Kahwange yelakpe moiman shi. Tao, lapa nyayong hong me, tinok ünyu üpa nyi te Kahwange moimanpu hayimlan yo me, peli shepupa nahane puyangki. Hüke, Kahwang shaoshanlak yaphen te ngoi she pao teke jongne tampu, KBBB kahshao me wangpeng ta mong me shaoshan-e okpu-a, ünyu üpa nyi-e, üjingne phanpha yoppu ülek ngohnang. Tüokhei, tenyih kahtoknyu me üyin me yenang yapoi, imnyi te-o, ye onge minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Hüyange, lapa bumeinok kaiye, pupu nap mepu, KBBB me shaoshanlak yaphen te ngoi she, pao tükyange, üne-o, tenyih te ngoi she, tinok noksa te, yelakpe namno-a peipu jingne, mongmeipu ngaolan jaine tamnang. Hüke tüo, shaoshanlak jingne, peiyang phei me, Pajei E. Kamba Konyak, Angphang nyupu kahta phei, 20th December 2007 wang, Late Reverend Kodok Pastor kaiye, Mission Center bumeinok me, üjao nok yamme tamyangki. Hüyange, Kahwange tinok te moimanpu hayim naoshi nyi, Pangyao hei Manchen nyi ngohnang. Hüke, toman peli, mongmei hei mongmengpu hipak üshei me, jamshe mongmei, jamshe ha, jamshe sappe, shaoshan-e peipu tenyih te ngoinang. Tao yoke shangpu hei okpu nyih üshei me, üphei taijam me jamshe shaoshanpu tinok payongpa hei hayim nyi te-o Kahwang min me mongmeiye yahnang. Aope tüo, pajei kampa phei nok ne mengyahpei, Angphang Bumeinok khei chingshao kahtalan-e, yoiha nyayongnyu, ja liye ponne wawe yahpu, hei tinok shaoshanpu kahshao me yongwante, tinok noksa jingne wangnyak wangngai yoppu me jampu hei, jinte juteipu ngohpu kaiye, ülam lili me jamphonge peipu jingne, minyongpu phanang. Hüyange, üphei jamme pupu, üjei ünaolan hei ünya ünaolan, üne tinok payongpa ijei inaoyimlan khongkümpu-e, tumi shangpu nyih hei mongmeipu nyih üshei me shom aiye peipu, Mata Tongning hei noksa kahtalan te-o, Kahwang min me mongmeiye yahpu ngaolan jaine tamnang. Oyi khang-o, Mission Centre me jamshe, Kahwang shaoshanlak jingne, Konyak chingnyu chingha mepu, yoi chingshao hei town jila me, pu paipu hei, yoiyoi yaphan me, shinge manpu, shaoshannyu shaoshanpalan phei noksa ja, jei ja nao ja, nyu ja ha, pa ja ha kih-e, jamshe ngoh-e peiwante, mongmeipu nyih jamshe mongmei, shangpu nyih hei sappe yongpu nyih-o, jamshe sappe yonge peipu. Mission Centre Bumeinok nyiyompa hei Executive Secretary nyi me, woiye ngohpu, Mission Centre Community noksalan, moilante, tinoke mongmeipu hei minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Kahwange Mission Centre noksa kahtalan jinte moiman shi. Konyak Baptist Bumeinok Pangjim staff jane shaoshanne peipu jeng. Tüo KBBB me shaoshanne peiwante Executive Secretary lan lüm, Reverend M Tonlong, Reverend M Jimyo, Reverend L Majin, iman leadership phang me toilinge peiwante, ülam lili me jutei pha-e, üne nyüowe leipu kaiye, shinge yahpu ma ngohyangki, tüosha ne yejepe, üshao me peipu nyupu hei toishao me, longmeilan, üne-o, tokphei me peipu stafflan phei she, jamshe toiling shaoshanne peiwante, ja hei ja mepu teishinge yahpu hei shaoshanpu me mongmei tüoyangki. Tüokhei, numan moilante minyong phapu ngaolan nyannang. Hüke ja hei ja te, jutei teipha-e, üne teijam teiphonge, lingpu wanglam ümei yelakpe jone taipu meilak she yinone teinang. Numan-e lingyangpu toimei jingne Kahwange yelakpe moiman shi. Nyinge tampu kih-e, department yoi yoi me jaileiye shaoshanne peiwante, taowe okpu yaphan me linge mokke taiwante, Konyak Bumeinok lili mepu, nyiyompalan, numan-e mongyonge tampu, hei teijamme lingpu me, toishao me ülong laiye okpu ngeyangki. Kahwange numan üyin hei toishao te yelakpe moiman shi. Hüyange, Women Secretary ne wangpeng tet mong me toilinge peiwante, üphei jamshe wangnyak wangngai Konyak Pangjim Women Department kahshao okpu ngelak jingne, jutei hei yoppu me, toi hei yak me, üne-o, shemal lamphi me, teijam teiphonge, üyin phan pha toilinge peipu, Konyak Bumeinok lili mepu, Associate Pastor Women lan, hei iman phei jamshepu, shaoshannyulan, numan moilan te-o, mongmeipu hei minyong phapu ngaolan jaine tamnang. Kahwange numan üyin, hei toishao me yelakpe moiman-e angtam shi she jinte yoppe tannang. Department yoi yoi me shaoshanne peipu yaphan. A, Hill Area Development Organization me Office Assistant 2006, Women Evangelist 2007 to 2010, Assistant Teacher Konjong Higher Secondary School 2011 to 2015, General Evangelist 2016 and 2017, Women Secretary 2018 to 2025. Kahwang te minyong phapu ngao. O Youngwanpa, nange Jongwanpa Kahwang, taowe nangte minyong phalak-a shunang, nange üjingne jongwanlak yomtep, shang lolak longnyu, nang kheyongpu-e üte wangpeng ta mong me, Jatnyu ju hei yikne, linyu ju pengne penge tam. Panghei tene ye-okpu waishi wangkha yimnyei üyong peiwante, nange jongwanpa ne ngohyangki. Minta ngoingoi shepu, litin yimtin, takmeng lakteng peiye ngoiwante, nange lojing. Üpong yetaopu lan-e pa ipu, phoipu, yao lipu lan-a, moiman ngaone menge tam. Oyi khango, nokyam pangpo, hapu moipai, lekhei pengpu, moiman nyoi. Nyamnyam shepu, jushi wanmeng, sapnyik ümeng, haowante nange jongwanpa. Palan tramlei, nyulan taiei jongne tampu Kahwang. Kaiyo, kaiyo, jatnyu shaoshan linyu toilingpu me ta engha. Aiyo, aiyo, Youngwanpa-e ite shempu, taitam ümei me an ongha. I shaoshan ne, yongpu nyi-ei hipak üshei me, yaja napjan hoi, shinyao yangli ngohne yetam. Taitam toishaolante kemwante kemyongpu lamnyu me, nyih ja nehoi gari menge, yeshe kema ütu ümeng haone yetam. Kahtoknyu me ngoh ipu te, takhei shangpu haowante-o, yaja napjan hoi, waotao shiai ne yetampe. Lihei mahpu, wangnyak wengtu peine yetampe, Kahwangpa shüpshe hei kenpu üyong kaiye. Tinok, nyih ja yaja nehoi hangke iha no she, mong toi taiye, shanghei ponge angne yetampe, pao teke angtampu Youngwanpa Kahwang min yongnang. Ümeng janpu ngao. Tao, hei tinok, Konyak pangjim phang me, wangpeng ta mong me shaoshan-e peiwante, okpu shinne meiye linglak jingne ngangyangki, hüpoi kahtok kahta yewang yengoipu ne meng iye, Kahwangpa shishao me, Executive Secretary me woipu, KBBB staff lan, nyiyompalan, Associate Pastor Women lan, hei shaosannyu shaoshanpalan shishao me, toihei ngao me, jutai hei lingpu toishaolan lili me, pao penpu hei yewang yengoipu ma ngohnang pei, hüpoi, tenyih, Kahwangpa min me, ümeng wünlak jingne, yoppe tongnang. Konyak Baptist Bumeinok pangjim te moiman ngao. Kahwangpa kahshao me jamshe shaosannyu shaoshanpalan, numan-e shom aipu kaiye Kahwang min me üjing hapu jiyapoi, toimei ütam ja nehoi lingyange ngohma-a, hanghiyin lingyangki, hatüo tinok yame me, Konyak Baptist Bumeinok pangjim, i üjaopa toijong me yelakpe ja üjong pha, oke shang pha, hüyange moiman-e mengtam shi she yoppe tannang. Hatüo Kahwang ahngching pu pailak jingne, yongpu, i shaoshanpa, shaoshannyulan, noksa phongjong, üyin meiye angtam shi, hüyange aope-o sappu mükphi phei shaoshan ne tatam, hüpoi i moiman hei lamwoipu, üyong phang me mongmeiye shaoshan ne tam shi. Hüyange, Jesu Khrista mongjang yahyange shaoshanlak, moiman üyong hei wangdang jutai konjonge, Kahwange, konjonge wange ngoitam shi, Kahwange Konyak Baptist Bumeinok pangjim yelakpe moiman pha. Amen. Tinoke, Kahwang te minyong pha, üne-o Konyak pangjim te minyong pha, üjing hapu hünghao ja phaonang, tüokhei, hatüo yahlak jingne she, Council President pa te yonglak jingne she, yoppe tongnangki. Kahwange teman lojing hüyange wong shangpu hipak üshei me jemlak jingne jinte ngohnang. God is our refuge and strength, an ever-present help in trouble. Hatüo Kahwang ngao me ipu ki, teman phei wangshim phapu nyu ma limya, nang pemei tangta me, üjing hapu, shangpu ngaipu jingne voluntary retirement yahyapoi, Youngwanpa nang shangpu üshei me nang yewünlak, nang hüyange ni nok phei ngohnang she ütinglakpu phei ngoh kei-o she, nange phapu moiman ngao tang me mongmeipu phei jamshe, nangte minyong phapu ngao inang Kahwang moiman shi. Teman ünyu taitam te lei yeha. Taitam me, peli shepupa me Hem Japong, Brigade A me Angphang Bumeinok, Brigade B me KBBB staff in charge Nyuma Manya, hüke ngohnang tüokhei hatüo khongnyih mepu japhem ja she numan hipak ja lokla jingne she eptamnangki. Taitam me ngohpu kih-e hem nokshao me, Angphang Bumeinok-e iyang keipu ngaopha ja iyange teman-e hem loklak jingne hüke hipak yahnang. Wangchimpapu 75th Platinum Jubilee yakjongpulan, üpangjom woipulan, üne-o Executive Secretary woiyange, aoshinne teman phei Nyuma Lemya, Women Secretary, Febel te jimyah pei, Angphang Bumeinok mepu Jesu Khrista yayang salam jaine tamnang. Teman phei sha-a üpu nyuwe i shoteki, hüke-e ya i mei me ülam ja hüke taka tin ngohpu jingne retirement yahlak ngaipu hatüo yaphan me Konyak pangjam me numan oyange, hüke-e, tenyih hatüo taitam yah tampu jingne pangjam woipulante minyongpu phanang. Hüyange, hüke ishipu te temante, chingjao ma, malao tüopu-e, temante hipa, taitam-a yong shonne peipu, tüo jingne, teman-e, ülao, kahtalan yejepu teman Bumeinok stafflan, ngengtip te tapulan teman-e hemlok yangkei shipu jin teman-e hemloklak. Tüoshao me, teman phei Angphang Bumeinok-e sha ishopu kih-e, lapa ne meng shipu te, Angphang ne menglak jingne Kahwange moihemanpu jingne, tenyih hüke-e, jate li-e, hatüo retirement phayange, numenopu ngaolan jaiyange, Angphang chingpa nokpalan-e, sha tüome, HGB pa me woiyange chingpa nokpalan omyang ngohnang, iman-e hünghao ülam ja, üne-o Bumeinok-e ülam ja, hüke-e, as a token of honor and love, hatüo phayangkei shipu jingne, hatüo phalak jingne, inang hüyange, hatüo hünghao-a, Angphang jinlalan jingne, Konyak pangjam Kahwang kahtalan-e yoppu, hatüo moiheman yahyange, jikeo she ipu hünghao jane, hatüo phalak jingne teman phei nyuma yonglak jingne tongnangki. Amen. Sa taitam te lei ha. Taitam nga shepupa me ngohpu, KBBB mepu moheman ngao iyange yoppu hipak shalak, Reverend L Machen, Executive Secretary, KBBB. Hipak eptamnangki. Teman phei wangshim phapu, Wangjam President, üno teman phei tenyihpu taitam, Nyuma Lemya, Women Secretary, KBB, yajing farewell taitam me ümlak jingne she peipu noksa kahtalan, lapa mepu, ahngphang mepu, ije inaolan, hüyange üjai, üjai kampa, inok noksa kahtalan, üno lapa pumeinok mepulan, üno ahngphang pumeinok mepu, üno hatüo me, aoyin aoshin, hatüowa taitam te, om ngohnang teman jingne she, moiman üyong jane she menglak she hatüo taitam te ye tenangki. Üwangne taowa ngao lili i ta shema teman phei, üjingha slide show kihpu haolak jingne she hipak pha tamnangki. Tenyih teman phei hatüo me, Limya nok farewell yahwante, inok üjai hüyange naha nyi, naoshi nyi ngohnang, imi teman phei ompu yok. Teman phei hayim Pangyao, class 10 me ngohnang, üno Manchen, class 8 me ngohnang. Imi school te tailak üno yelakpe imi-a shuti mantüoh, hatüo jingne she imi hüyange ipa ong ha shepu, hüyangpu hükepu, hayim nyi paolak jingne she shangshih ngaipu me, teman phei tenyih inok noksa-o me yok. Hüyangpu yoi live me inok noksa-o teman phei jamshe ngohnang she hatüo kih-e monghüm me teinang. Aoyin aoshin tenyih hatüo te pei teki teman-e iman jingne she yoppu hüyange moiman hatüowa teman jingne she menglak she teinang. Tao Limya üwangne she ya nge wangpu-a, taowe shakshu jiapei 1997 yojing me, hatüo Sunday school training ngohpu me ya yepin meng kema taowe hatüo teinangki, ya phomjing me sheko woi nyinung wahyange hatüo me omlak jingne she peipu. Hüwante Sunday school me hatüo training phalak jingne she ongwante, püm taopu tao, shang yong nyak, naoya yong mei, naoya ümei ngohnangki-o she taowa hatüo kih leipu. Jam phei ma jam ngepu yokpe tai mahpu hatüo ngeyangki. Üting hei ipu ngao hatüowa. Tüophei me ya study taiyangki, üno study taiyange, üno Bangalore me ngoh tai, üno tüophei me nashi pangjam te hatüo kih-e join ne hüke mengyangki. Limya phei wangpeng 20 years she jamshe shaoshan yahpu yoi, yong-o, üno jamshe toilingpu-a wangpeng 12, 13 pangpa, yonge close ne she menge toilingpu-a hatüo kih-e ngohyangki. Ya te hipak phei me observe no mengyangki, üno ya lingpu toishao lili to hatüo kih-e leiyangki, üno ta ngaopu shemenlam phi ya hatüo to leiyangki. Hüyange mong te hümpu Konyak pangjam staff mapu ngohnang, ülaolante mong yehümpu yeje hüyangpoi tenyih lakpu nyu hatüo to yonge phanyu üyong jane she monghümpu ngohyangki. Ya te nyingpu shemenlam phi lili me mong te hümpu, üno ya te iyang phei ma meiyange toitai yenangpu, shemenlam phi oklak, üno shote hei ngohlak, üno tüote phek yelak-a meiyange yenang. Üpong yetüo wante hangke ya she tong yepu tok te kaiya, hatüo kih-e ngoh winpu yonge monghümpu, üno hatüo kih-e ngoh winyangki. Inok üjai pangjam te iphei jamshe nok ne meng üjai imi peiyange hatüo me ngohpu, üjai mo shinglak ma ngohpu shingyangki. Teman-e ye-okpu, teman-e yemanpu, ime nyanne shangpu, üno grammatically ime shemenlam phi hatüo meipu jeng, üjai me hatüo ngohpu jeng shingyangki. Literature me jamlak jingne she iwante hatüo kih-u ma ngohyangki. Hüyange monghong li-e teman jamshe shaoshanlak jingne she hatüo kih-e jamshe ngohyangki. Hayimlan taipu kih-e Pangyao hei Mansen i, naoshi ümei sha teman phei ngeyangpu, naoshi ümei ne üno yonge pümte hangta tangta wange noksa te moiman tampu hayim hatüo kih-e jongyangki. Center me retirement hatüo hipak te ngoi she 35 years, üno 65 age me hatüo kih-e peiyange, hüke jamshe hayimlan-o hüke jonge tailak yang ma she teman hatüo kih-e tai ngohki. Tüo ne meng tüopu te, teman ja ja phei-o jamshe toilingpu yok, ja ja phei jamshe shepe shayange üno, hipak phei me office te lainang hüyangpoi shotpu yokpe hatüo kihpu hipak winyangki. Yonge monghümpu mamshe yesholak yang ma she taipu ja hatüo ngohyangki, hüyangpoi tenyihpu hatüo taitam üyong ja ya jingne she tamlak hatüo ngaipu hatüo ngohnang. Limya te ihupu üno noksa kahtante hatüo me, noksa kahtante ihupu. Limya phei wangnyak üyong haopu napu ngepu. Wangyang üyong leipu napu ya phei haopu ngepu. Hüyange yate yonge observe me mengpu taowa, hao tüo hipak mo yate. Ai, sheko she ilak yeje, hatüo nyuyong-a. Hüyangpoi netan phei she tokpu hatüo naoyayang, hatüo nyuyong yang she ta ite leyangki. Hüyange hatüo hipak-o-e nyai she me, i jonpu, i ngaopu, shemelam phei i iwante hatüo lili i nyai she me, tanwa, hatüo kih-e jonpu, hatüo ngeyangki. Kahta ütam shekolan phei hao meng kema. Hatüo wangnyak-a loi ha she wangnyak. Hatüo wangnyak-a jamloi she yokha shepu wangnyak. Hüyangpoi ya hatüowa nyai she me iyange hatüowa oklak ja, hatüowa meilak ja, Kahwang ngohnangpu. Hüyange mong shangpu hango yenang, hükihpu yaphan taowa hatüo ngewante. Kahta yong me kahta yong hatüo mamuli üji hatüo nyuyong-a she yate hatüo kih iyangki. Hüyangpoi limya te tenyih nang jing farewell, ninok jing phawante hatüo ihupu-a. Kahwang-a ninok shong te o peipu-e. Yepinlak-a. Kahwang-a mükeng hipu Kahwang-a ninok te peiyange shotpu-e numan phei-a. Shotyange Kahwange shangshih toitai hatüo lili yah taipu-e. Üno Kahwange nang te test. Test te meimei kih-e wan peiya shingne testpu kih-e testpu-e. Hüyangpoi hatüo test me nange yangpu-e nange okpu-e yahanya lile. Hüyange hatüo nang ütinglakpu hatüo yiyane. Tüo jingne she taowa mong te hu-a üno mongmeiye hatüo ka nyoi te leiye ngohpu nang te, hüyange mongmei lei ngohpu. Ütinglakpu, yeyanpu. Hatüo limya mo hatüo ja ngohnangki i aope-o mong yeshoi. Hatüo ngohnangki-o she ipu. Hüyangpoi nang pamei tangta me, jamloi she wangpeng ilüm mong me, shangpu üjingha ke peiwante, ei, kem kem yong yong she toilinglak yo okpu yaphan ngaipu, hatüo ngaipu yang. Taowe ya nang phei-o ngaopu, limya, hangke hatüo oklak jia, hatüo üno yelakpe üno ling oklak jia shewante, mei yo okpu yang hatüowa. Takpu hüke hipak ütam te pei mei yo okpu yang she nang hatüo iyangki hüyange. Üte toloi meilak jingne tampha-o she nang hatüo iyangki, hüwante shingki hüyangpoi yoi. Nange shemelam phei okpu nyu, hüyange shemelam phei me nange okke taipu, hatüo kahta yango she taipu hatüo tao lei ngohpu üno stafflan shiyongpu nang phei jampulan hatüo kihpu shingyang ngohnang, women department ünyei ne she hatüo kih-a shing ngohnang, nang te yonge mongmeipa hatüo itamnangki. Wangpeng ütam ja women department me wangpeng tat ngoi lingpu. Hatüo me nang hipak me shekolan jonglak jingne she toinyu nan hama ngaipu, yaklan phak-e ilak-e yeje sheko department-e shingnang. Hüyange hatüo hüke linglak ja, hüke ilak ja sheyange nange mapu hatüo kih-a lingpu, hüyange hatüo kih-a lingtepu te, üno women ministry-e yonge jonge taipu, moiman phei taipu, teman-e nge ngohnang, yonge mongmeipu-e, hüyange nange hanghi ling teki lingpu lili-a Kahwange nang te moimanlak. Teman-e taipu jamshe shaoshan yange teman-a hipak lao shing wayange hatüo kih-a laklak hea tai shepu te hüke hipak ngoi tepu te nange üjinga tangta me yoke shangpa te ngai tepu te lakpu hüyangpoi mong yeshoilak. Kahwang ngohnang menyih-o nang phei hao wangnyak wanto Kahwange jampu hatüo Kahwang ngohnang. Üno shao nang aoshin kem tailak-e hatüowa Kahwang ngohnang, Kahwang mu nang lam woilak. Hüyange Kahwange nang te lam woilak ja. Ninok phei Kahwange yuwe shotyange jamshe numan phei ngoh tepu hatüowa ngeki. Tüokhei me Kahwang hatüowa tenyih-o nang phei jamshe mu kemlak ja yo she ipu ngao. Ninok te hatüo i tamnangki. Pangjam hipak ngoh meng kema, laowa tao tao she mao ilakpu ngohnangki. Hüyangpoi yoi, yonge mongmeipu ninok te hatüo itampu-e. Pangyao hei, mansen i, lungmei ne meng kelak, jong kelak, naoshe ne meng kelak, hanghi ne menglak ine yok, hanghi palam me tailak ine yok. Hüyangpoi yoi, Mission Center mepu paipu, aope-o tape she iya. Üno i shempalan, i shemnyulan hatüo me ngohpulan aope-o tape she iya. Mission Center jing, she ipu kih-a Mission Center me jongpu hayim ne, Mission Center taiye hüke jente, okpu nap, manpu nap, shangpu nap, üno moiman tampu nap-o, mansen hei pangyao ite hatüo ngao yelakpe iya-o she ipu ngao, hatüo i tampu-e, ojei nang nyi-o, teman phei yanpu meimei yeje, angne hüke jinga toloi mei ke ning she ipu. Hüyangpoi yoi, pangjam staff shepa shaji nang-o kempu yoklak ngailak khei. Teman te nang-e Yoppante ojei nang iya hatüo me ngohpu kahtalan aohi she shingtepu. Hatüo me ngohpu Executive Secretary pa tao yoke shangpu shingyang ngohnang. Tao yemeipu shingyang ngohnang. Üno üjeng nang shingyang ngohnang. Hatüo kih mu hatüo me ngohpu pangjam staff lan moilan-e nang shingyang ngohnang. Hatüolante correction phayange, phone ne mengyange, tüopa te ojei me ojei, unya me unya, unao me unao sheyange phone ne mengyange, hüke ngohkei-o, hüke nangkei-o shepu ngao encouragement, hatüo kihpu ngao, yong wongpong ja, tüokhei me, hipak phei me, hatüo-o temante yahkei-o shepu ngao, nangte hatüo itamnangki, hüyange, teman hipak phei me teman hao ngohlak, nang iya Dimapur me ngohlak jingne she tanang, ampe nyu me nang i ngohlak-e, nang i ngohpu hatüo pumeinok mo, yonge hanghipa lam shulak-e, tangta shu ngoh meng kema, hatüo mo, meitam ya-a, kem ya-o shepu ngao nang i to hatüo itamnangki, hüyange, pangjam staff lan yemeipu, pangjam staff lan yoke shangpu, nang phei jampu, nyuyonglan nahalan yoke shangpa hatüo lili ya, tenyih hatüo me, wünne tüo ya, hüyange, üyin üla ne mengyange hatüo lili penyange, ümei hei yahyange ta ya-o shepu ngao hatüo itamnangki, üno yoppu me hei teman jingne she, yelakpe ompha-o shepu ngao hatüo itamnangki. Teman phei hatüo me, limya, ijeilan hatüo me ong ngohnang, noksa kahtalan ong ngohnang. Ojei, tüo ipu hatüo ipu-e, ninok noksa kahtalan üsheite, limya, shaoshanlak jingne she, jongya tampu, shinghingin wünne tampu, naoya ne meng tampu, tüohei me üno Kahwang shaoshanlak tampu, noksa kahtalan to yonge mongmeipu-e, üno pumeinok kahtalan to, hüke ülam lili hao tamme, phapu jingne she mongmeipu-o shepu ngao, iya-o shepu ngao, noksa kahtalan hatüo itamnangki, angphang, noksalante ojei, ijei tayang ngohnang, nang ta ompu, ojei ompu ki taipu-e, tenyih ojei om me yenang yahpoi, hüyangpoi, sha ipu kih-e, tenyih hüke lak ta yahpoi, ninok noksa ojei hüke, shaoshan ang tampu, üno, limya phei nok ne mengyange, hatüo me, shemelam phei lingne tampu, hatüowa, numan noksa kahtalan kei, pumeinok kahtalan kei, ülam hao tüopu te hüke ngaipu jai-o shepu ngao. Numan to hatüo itamnang, numan noksalan to Kahwange yelakpe mohe manlak hatüo jaine tamnangki. Taowa Kahwang ngao ja hatüo kih-e ihunang. Lungtat üpong 6, üleng 24. Youngwanpa-e nangte mohe mantüoh. Hüyange nang paowe teke angtüoh. Youngwanpa-e nangte yayang shüpshe, hüyange nyake kenpu ngohshi. Ninok noksa phei Youngwanpa sha, yelakpe mohe manlak, i yayang shüpshe numan phei jinte ngohlak. Hüyange i kenpu hatüo numan phei yanpe ngohlak. Hatüo jinte ninok noksa phei hatüo Kahwang ngohnang shepu üno yelakpe tailak jingne she nangte hatüo ngao itamnangki. Philippi üpong 1 üleng 6 me, hangjingne, aowe, numante toimei ükongwang. Yelakpe inang, hangjingne, aowe, ninok te toimei ükongwang. Iye Jesu Khrista nyih ngoiye, tüopa mu wang ngoiye tamlak. Ninok te hangke moheman-e tamme ükongwang. Üküm te ngoi she, Jesu Khrista phei haopu nyih te ngoi she, hatüo moheman tamlak jaiyo shepu ngao. Konyak pangjüm min me hatüo moheman ngao nangte itamnangki. Nang ja me yoppu hipak-o yahlak jingne she hatüo te ngaine tammunangki. Nang phei jam shaoshanpulan, hatüolan-e, mapu shemelam phei wangwei teman-e phaonang, hüyangpoi, teman me hanghe ngoh, Konyak pangjüm me hanghe ngoh, hatüolan, ninok te hatüo moheman üno jinte teitüolak jingne she hatüo nang yak te hatüo pha tamnang. Üno hatüo hipak me, yoppu mu omlak jingne she teman phei Reverend Tonlong, Reverend Jimnyu, Doctor Pongpa, numan-o hatüo te ngaikei she jaine tamnangki. Hatüo me certificate hüke phayang ngohnang. Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm, Mission Centre, Mon, Nagaland. Certificate of Commendation presented to Mrs. Limya in recognition of her invaluable services and dedication rendered toward the extension of God's kingdom under the Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm in various capacity as Office Assistant, HATO, Assistant Teacher, Kunjong High Secondary School, Evangelist, and Women Secretary from 2006 to 2025. This certificate is awarded on this day, the 13th of December 2025, during the 75 Konyak Baptist Bumeinok Bangjüm Annual Ngengdap held at Mission Centre, Mon. For God is not unjust, so as to overlook your work and the love that you have shown for His name in serving the saints as you still do. Hebrew 6:10. Signed by Executive Secretary, Reverend S. Yoko, President, KBB. Hatüo nangte pha tamnangki. Hatüo me ngao nyi ngohnangpu, hatüowa nang shing, ja üjai ne ngohlak, hüyange ja nang jingne ngohlak, nangte pha tamnang. Taowe nyikpulan yoppu hipa kelak jingne she, hatüo ke ongkei. Numan-e yoppante ya shangdang me shinge, ya jingne she moiman yu-e, shemenlam phei Kahwange lam woitang me tüo jingne yoplak, üno üjai-o taitüolak, üno hayim pangyao hei manshe nyi-o taitüolak. Hüyange inok noksa jingne she moiman yu yoplak. Toman moilan yong ha. Hüyange moilan-e sha tao ipu ngaomük lili ngao ngaiye toman-e in, Limya noksa jingne she yoppu hipak phaonang. Tüokhei jamshe yoppu hipak ya, jam yopha. Ya shanyale, ütahpa Youngwanpa Kahwang, nangte yelakpe teman-e minyong phanang. Jao hüyange üyin Kahwang. Hatüo nyihnyu üyong, toman-e nangte yelakpe minyong phapoi. Tenyihpu hatüo taitam, toman-e lengpu kia. Hatüopa nyihnyu ümei, wanghe ümei, hüyange hipak ümei nang tomante phateki minyong phapoi. Nyuma limnya, hei üje kamba nyi, hatüo ka nyuma shaoshanlak jingne she, noksa kahtan pei ngohyangki. Hüyangpoi üjao yin Kahwang tenyih mei hi me, pamei tangta me jinga, wong inang ngaipu jingne she, pangjim me, toishao linge, shingo ha shepu, hüyangpoi ya laklak ngainang. Hüyangpoi üjao yin Kahwang, nangte yelakpe yoppoi. Tenyih hatüo me nang shaoshanpalan shaoshan nyulan yongyange, ya jingne she, inok noksa jingne she, phenne pha yopyang phei me. Shang phei nok üpa Kahwang, yoki shangpu pem me, hüyange noksa kahtan me, hatüo lili ngaine tatam shi. Üjao yin Kahwang, nangte phenne pha, nangte tong yoppoi. Yin Kahwang hipak üshei me nang inok noksa woi peinang. Üno yelakpe shapa, shemeipu me nok üpa Kahwang, nange woi tam shi-o she nangte phenne pha yoppoi. Toman phei o me yenang yahpoi, ine tanpa üjai hüyange, ihanyi, hayim, pangyao hei manjin i taitüonang, üpe ke nyum imi ngoh, iman ngoh, ngoh jing üshei mo, üyin Kahwang inok noksa phei nang omshi. Shapu hipak-a, iman noksa jingne she, mohei man tampu hipak üyong jane she, meange tamshi. Nangte, phenne phai. Jesu min me yoppoi, tolan üshei üpa nang mongmei yao. Amen. Moilan shotpu oklak. Kahwange inok noksa moimanlak. Shu jang ngao kema lopu inangki. Tüokhei yong yang ngao kenang. Ai, hatüo me, teman phei, nyuma limya ya noksa-e, Konyak pangjim te, phatüopu hünghao me ngin ha tenga, rupees 50,000, tüopu jao she hatüo i tamnang yonge mongmei yanang Kahwang yelakpe moiman shi. Nyuma limya jeng me, taowo manshe pastoral ministry me, yonge jaki jakipu wave ngohyapoi hüwante, Konyak pangjim mei she official visit peipu me, taowe yepipu ja ngohnang. Tao i nganang ne shu tenyih tao hangke ngohpoi hatüo ma, chairperson-e she tainang. Centralization-a yongpu yangmok ke he ngohnang local church lan me. Mongnu yongpu kahtalan yo me. Centralization jeng me ngohwante, ya evangelist ne meng peiwante, department me ngohpulan-e, ünu public-e, pastor ipupa, hei ipu ki, yange pangjim pei khei she yate film tongwante, jai ngohyange ya ipu-a. Jinangki, numan ipu-a, meinangki. Yangpoi te khongkema pastor yeje ja, Konyak pangjim ma ja. Pangjim ipu ja. Numan pa sha pa pangjim hüke wiyang, shepa jai tüo ja public ta. Shepu me heishin ne ngaopu, ao-a ngaopu lakpu tao, hatüo yetei, hatüo yepenpe ngohnang. Ministry lingwante tüo kihpu. Hatüo yong effective ministry me tüo kih lingpu. Ngohpu tao, ngohpu church ja me yejepe hüke hei lingkümnang pei she taipu jingne ya ministry-a yonge, moheman ngohnang pei she taowe hüke taitüopu jingne tao kümpa ngao yaphei hatüo point ja ngai inang mongmei tainang. Ai, hatüo me, sha taitam te teman yelak, taitam kümpa hatüo shosho me, tenyihpu hatüo taitam me meitam yahpulan. Toikongwange, Kahwang ngao iyange yoppu mewangyange, sha executive secretary ngaopu te linne. Ünyo, sha yanok sha ngaopu khongkümpu tang me, mongmei pe-o she, as a chairperson, chairman, taowe, teman moilan shishao me, numan moilan te minyong phapu ngao inang Kahwang moiman shi. Sha teman, nyan ngohpu kih-e. Toitam me loklak hymn number 427. Hymn 427, hymn number hatüo jai ka me nyanyang ngohnang, hatüo lok shoyang phei me, teman moilan shut te yeyepe, jamshe toitam me, Kahwang te minyong pha yopyange yanlak, tüokhei, teman moilan, taitam ma yoi yang me ngohpu khei, moilan jam yong ha. Kahwang, üjaopa Kahwang, yelakpe Kahwang nangte minyong phanang. O Üpa, toman-e nang shaoshannyu aoyinyu hei ma lim ya, ya retirement shüpshepu phei, ken-e taipu phei, tüopa taitam yong lingyangki. Konyak pangjim me hatüo taitam yong lingyange, hanghe toman-e japhüm jashe jon shoteki tao jingne minyong phanang. Jon shopu taitam üyong-a moiman-e menge tampha. O Kahwang, nang ranyu hüyange ya noksa, netanpa hei hayimlan, hüyange ya üyin, nang shüpshe yang me yelakpe shime tamnang. Kahwang, hatüo taitam yong sho tampu jingne, nange moiman tampu jingne, nang üjapa minyonge, nang ha Jesu Khrista min me Üpa nangte yoppu ei. Hüyangpoi tüolan üsheiya nang monge yao. Amen.